ဖိလစ်ပိုင်လူမျိုးတွေဘာကြောင့်မိုဘိုင်းလိကျက်မှာတအားအောင်မြင်နေရလဲပရိသတ်တို့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Gaming Area Channel လေးကနေပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်ဒီနေ့တင်ဆက်ပေးသွားမယ့်အကြောင်းအရာလေးကတော့ဖိလစ်ပိုင်လူမျိုးတွေဘာလို့မိုဘိုင်းလိကျက်မှာအရန်အောင်မြင်နေရလဲဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ပရိသတ်တို့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းလဲ MCV World Cup Championship 5 ချိန်တိတိပြီးဆုံးသွားတဲ့နောက်မှာ4 ချိန်ကိုဖိလစ်ပိုင်နိုင်ငံသားတွေအားလုံးသိမ်းယူထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့ဖိလစ်ပိုင်ရဲ့မိုဘိုင်းလိကျက်ဂူရူကြီးတယောက်ဖြစ်တဲ့အာကိုစီဒိုဂီရဲ့ live stream တစ်ခုမှာပြောသွားခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ကဲကျွန်တော်တို့အားလုံးတူတူကြည့်လိုက်ရအောင်ဗျ And he will win the fights for Blacklist International. I mean, lahat ng team, promise, lahat ng team sa buong mundo na Mobile Legends, men. Kung gusto nyo mag-practice dito sa Pilipinas, madugo ang RG sa amin. Di nila alam ang RG dito sa Pilipinas, men, no? Di nila alam. Nahubog na ng panahon! Nahubog na tayo ng panahon, tol. Ginawa tong game para sa atin, men. Yung pambato ng North America, men. Pinipitik-pitik ng RG boys dito sa atin, men. Ito guys, para alam nyo, ang Mobile Legends sa atin, sa Pilipinas, minahal. Hindi ginawang trabaho. Pumuso. Sa Indonesia kasi guys, ang Mobile Legends, trabaho. Sa atin, tol, ang Mobile Legends, pinupuso. Men, minamahal natin, men. Minamahal natin yan. Kailangan pa ng Indonesia kumuha ng Pilipino, dadalhin sa bansa nila, para ano? Para manalo?